Pertama, makanan-makanan lawan minuman-minuman. Nang ujar dokter bukan sifatnya panas. Itu pertama. Jadi jangan meminum nang sifatnya panas. Jangan memakan nang sifatnya panas. Karena apabila makanan minuman nang sifatnya panas membawa kepada guring kurang, karena darah kita panas lalu guring kurang. Nah, apabila guring kurang lalu kadangkala mencapai hati nang dingin tadi, lalu panasnya bertambah. Mana panas minuman ditambah panas makanan ditambah panas kurang guring. Nah, nomor 4, wiridan. Jangan nang panas. Quran dingin, sholawat dingin. Nah, kalau wiridan nang panas-panas, asma. Bukan asma nang penyakit itu lain. Wiridan nang zikir-zikir itu panas. Jadi banyak selawat, Quran, istighfar. Itu ulama hendak mencapai nang hati itu dingin. Nah, sepaneng turun. Nomor 5 wiridan. Nomor 6. Orang yang di rumah kita ini mendukung lawan kita. Jangan ada orang di rumah nang menambah sakit pikiran kita. Samunya nang di rumah ini loco-loco. Nah, ya kabini bisi 3 bamato. Kata 3-nya itu saiya sakata mahibur kita. Ini nomor 6 ya. Nang menulungi supaya kita dingin hati. Cukup menurut di dalam beberapa kitab 6 macam itu dikumpulkan. Insya Allah sifat sabar tadi, dingin hati tadi tercapai. Tapi kalau sebaliknya, ulun buliki ulanglah, minuman panas, makanan panas, ya kajamu nang panas, makanan kambing nang hidup, nang bararagi artinya tak panas, guring dikurangi pulang dari 6 jam, wiridan zikir aja abang mata, begitu pulang. Itu orang nang di rumah pulang, kurang di rumah nah, pulang masing-masingnya pulang, sikong marangot, sikong menceleng, sikong membari burit, kalinya membari nang membukakan pang, artinya kadang menghadapi itu orang di rumah, kadang mendukung orang di rumah ini. Macam apa kita hendak dingin hati? Ini usaha ya, usaha. Lamun sobar dikatakan akhlak. Karena kalau sobar dikatakan akhlak, menurut tasawuf setiap akhlak kawan diusahakan. Tapi kalau tabiat, yaitu taturunan. Tabiat itu keturunan. Coba kalau banyak ulun handaki di sini gula, rasanya apa banyak tuh? Manis. Diambil setetes, diambil setetes, handak kailat. Napa rasanya nang setetesnya? Ada gula, ada manis. Jadi berarti tetesan daripada manis ada mengandung manis. Jadi ngarannya penyakit kencing manis keturunan. Nah,
Lamun di sini nah banyunya panas, ambil setitik andak kailat, napa rasanya panas. Itu ngarannya keturunan penyarikan. Jadi lamun sudah umanya penyarikan, abahnya pemarah, anaknya pemarah dan penyarikan. Ini tobeah lain pada akhlak. Kalau akhlak tadi kawa makanan yang dingin-dingin, minuman dingin bisa tercapai sabar. Tapi kalau tobeatnya memang kada penyabar, keturunan kada penyabar, itu Tuhan aja lagi nang mengobatinya, nang merubah Tuhan aja lagi. Usaha ikhtiar kada jalan lagi. Lamun keduanya bang, umanya penyarikan, abahnya penyarikan, anaknya penyarikan lawan pemarah, ya Allah. Lalu anaknya makanan pulang nang panas-panas, minuman nang panas, pulang wirid nang panas, begitu pulang rumah tangganya pulang panas juga pulang, duit pulang kada tapi ada, awak pulang garing, napa ada pian, kada ada kisah lagi nang sabar itu hilang lalu pula warga kena nang asal baelang ampih baelang sudah, lalu datang aja lon parang raya nyawa kada maelang ilon unda lagi lah mbari supan aja nyawa mun sudah pula warga kada baelang sama lon membawai orang jauh-jauh ampih baelang juga. Napa nyawa ini membekot unda kah hendak membawai orang lain kah membekot unda? Ingat ka nyawa di kampung sini kadang paling jaga selain daripada malih. Nah, rusak banget, rusak, sudah rusak. Setiap pekerjaan Allah Ta'ala pasti ada hikmah. Arti hikmah sirrul fi'li, rahasia perbuatan. Setiap rahasia pasti itu disayangi. Hati-hati nyawa aja, jangan sampai terungkap ini rahasia. Artinya sangat disayangi. Jadi setiap perbuatan Allah ada mengandung hikmah, ada mengandung nang paling bagus di dalamnya. Nah, nang jadi pula warganya asal baparak, asal mahadap berubah menjadi bajauh, menjadi bapaling. Ada nang baelang membawa berita nang menambah sakit hati, ditambah lagi mintuha, ipar, marwai, jiran, anu murid, mbah itu pulang kepatuhan nang urang kampung luar, limbah itu pejabat pulang. Sabar aja. Sebab samunyaan kejadian ini akibatnya baik. Akibatnya baik. Mbah macam apa kita menghadapinya? Ya sabar tadi Pak. Nah, fa innaka tara min haula'i fi ghalibil ahwali ma la yasurruka. Karena bahwasanya engkau merasa dan melihat dan mendengar dari orang yang disebut di atas tadi, kula warga, mintuha, ipar marwai, tatangga, kawal sepergaulan, kepatuhan menang kada sekampung, dan pemerintah. Pada kebanyakan hal mereka itu adalah membawa sesuatu yang tidak ada menyenangkan ia akan hati engkau. Jelaskah tulisannya berataan sama aja kalau. Nah disinilah duduknya wahai nang mendengar berataan, terutama orang nang sarumah lawan akun, nang di dalam kitab karangan Imam Ghazali yang bernama Minhajul Abidin. Ujar sidin di situ, fatishin nas tajidhum aqarib. Kalau ikan mau memeriksa
manusia nang di zaman wayah ini niscaya pada lain-lainnya sama lawan kalajengking, gawiannya menggapit. Apabila digapit kala adalah orang yang nyaman, ada nang membawa berita nang kada nyaman, telinga kita nang digapitnya, ada nang beegal di hadapan kita, mata nang digapitnya, ada nang tangannya mengibit kita, nah itu, ada nang dibiarakannya kita, kada dibantu-bantunya kita, baik awak kada membantu atau kada membantu lawan amplok, dibiarakannya sekali kita, kada diheraninya. Itu nang kaya itulah Presiden Ghalibil Ahmal. Memang sudah kebanyakannya hal-hal manusia, yaitu pula warga kita tadi, lawan mintuha kita, ipar maruai, tatangga, kawal sepergaulan, urang nang patuh tapi kada sekampung, dan pejabat. Nangka itulah sudah gawiannya, nang banyak hingganya melayasur, nang menambah sulitnya kita aja. Sedikit benar di antara mereka nang menghilangkan kesulitan kita, nang kebanyakannya membawa masalah, nang kebanyakannya membawa masalah. Mbah macam apa dibuli kisilin pulang sesudah wa alaika bisobri faf'al anta ma'ahum ma la yadurruka bal yazidu fi rifati qadrika. Maka hendaklah engkau berbuat serta mereka itu akan perbuatan yang tidak menyakitkan diri engkau. Jadi jangan sampai kita disakiti oleh orang-orang yang tadi. Nah, macam apa? Hadang dulu. Bal yazidu fi rifati qadrika. Bahkan engkau berbuat terhadap mereka perbuatan yang menambah tingginya martabat engkau di sisi Allah. Nah, perbuatan itu ia nang dahulu tadi wa alaika bisobri, sabar. Hati kita dingin, muntung kita jangan bapander. Apabila hati panas, muntung kita bamamai, maka awak kita diganggu oleh orang yang di atas tadi. Maka banyak yang di atas tadi kula lamun kita pander nang kada baik, kula kita mengganggu badan kita. Nang dijaga jangan sampai ya durruka awak kita berbahaya. Mintuha ipar marwai jangan sampai menyakiti badan kita. Dan samunya yang lainnya dari jiran dan lain-lainnya ditetapkan. Yaitu hati kita dingin dan muntung kita berdiam. Yakin-yakin ini ada kebaikannya di hari yang akan datang. Setiap perbuatan Allah pasti ada hikmahnya. Jadi biar aja sudah. Nang bajauh, inya bajauh, biar inya bajauh berana. Nang kada mahadap, biarkannya kada mahadap. Nang datang panglawan kita membawa berita nang kita itu tak ungut. Nah, nang dijaga nih, berdiam-diam aja, muntung hati dijaga dingin-dingin aja. Jangan nyawa nih sekali datang bepander nang menambah unda sakit hati. Tahu kanya utak unda sudah hibak, mikirakan bini nang tiga ini aja nah. Nang ngarangnya aja nang bertiga ini sudah kada sama.
apalagi akhlaknya nyawa pulang datang membawa pander nang bertambah pulang pikiran undah bilang kadar utak ini. Nah jangan kayak itu, jangan seorang sudah pikiran memikirkan nang rumah tangga aja sudah, nah bilang kadar kesal lagi ya. Datang pulang orang membawa berita nang menambahi sakit, sabar aja, sabar. Khususan al-asyirat, apalagi nang datang tadi nang membawa berita tadi pas pulang kula warga nang parah wal akroba kemudian nang parah artinya bertiga nang datang kula warga parah aja bertiga orangnya sapakat memenderatan nang penderannya itu menambahi sakitnya pikiran kita, padahal kita sudah memikirkan rumah tangga ini jangan pecah kepala. Nah macam apa? Muntung jangan berpandai, hati jangan panas. Min lahmatin nasab bayannya, yaitu daripada nangsa daging keturunan. Lalu aturan agama menurut beberapa hadis terhadap kita dengan kulawarga macam apa? Dangari berkata, fa inis tata'tal muzawarata dunal mujawarati faf'al, maka jika engkau kuasa jauh-jauhan rumah daripada kulawarga. Diulangi, jikalau engkau kuasa rumah jangan baparakan lawan kulawarga. Paham kah? Dunal mujawarah, jangan baparakan rumah dengan kulawarga. Padahal nang tadi sudah cukup aja. Lamun ikam kawa bajauh rumah dari kulawarga sudah cukup aja. Ditambah pulang jangan baparakan. Ini nambah kuat. Lamun kawan kayak itu artinya kita ada duit untuk berpindah. Ya kalau arti kuasa itu kan ada duit untuk berpindah. Bajauh rumah dari kulawarga. Macam apa? Hendaklah ikam laksanakan. Kenapa? Karena apabila kulawarga batatai rumah, lalu inya lawan kita kada menjanguki, inya kada meelangi sakit hatinya tuh ngalih lantaran musuh baparakan. Nah lamun musuh bajauh rumahnya tak nyaman sedikit. Lamun api baparakan ngalih, lamun jauh dari api biar pahamlah. Orang perang, ya kan? Di mana misalnya di Pakistan, kita bisa kumpul kan kada masalah. Coba lamun kita di India, batate lawan Pakistan kada nyaman. Itu contoh negara. Nangka itu jua lawan kulawarga, lawan ipar marwai, lawan mintuha 3 kali sudah, lawan mintuha 4, lawan mintuha 5. Lamun kawa jangan batate gawi. Ini kitab. Karena bahayanya lebih berat kalau batate. Ini kitab. Lamun kalau percaya dia non kitab ini itu jual kitab sidin lalu difotokopi, cari kitab yang lain. Kalau pinabalain lawan nang ulun fotokopi akan. Iyan menyuruh ulun
nangka itu jangan baparakan kalau kawa jauh-jauhan aja lawan kulawarga lawan mintuha tadi jangan baparakan rumah. Kenapa? Fa bihadza waradal hadis. Dengan yang aku suruh itulah menurut perintah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa warada aidan, ada lagi hadisnya. Ijtanibu majalisal asyirah. Ingat situ hadisnya. Jauhkan dirimu daripada dudukan dengan keluarga. Jadi lamun hendak dudukan, jangan lawan keluarga dudukan. Karena ada di antara keluarga bapandar nang kada nyaman, lalu kita membalas takalahi. Apalagi keluarga nang dudukan nenek nang bapandar kada nyaman nenek, pangkatnya tak bawah pada kita. Misalnya ading dudukan lawan ading, lalu ading bapandar lawan kita nang kada nyaman, nyawa anum pada unda ganti abang lawan umat, teganya nyawa bapandar lawan unda, kada tahu kalau malih. Artinya penjaganya. Itu bahayanya menurut hadis yang kedua, ijtanibu majalisal asyirah. Jadi apabila ada tuan guru lawan orang halat orang jauh rami lawan keluarga bina tak kurang raminya memang ada hadisnya. Nah, lamun lawan orang halat kita dudukan, kada lawan keluarga tadi. Lalu orang halat tadi bepandang nang kada nyaman lawan kita, insya Allah kita berpikir dulu, mun aku lawan nek, inya bakaris, aku kada. Nah, kada jadi kita melawan. Tapi lamun keluarga, apalagi kita merasa taharap pada inya, bisa melawan. Lamun non orang, mun aku lawan ini orang nenek inya bisi benua 5 kan berpikir. Nah jadi andai kata jua hendak dudukan lebih baik dari lawan orang nang halat daripada lawan keluarga. Ini hadis nang kedua. Nang tadi lawan keluarga lawan mintuha, lamun kawa jangan berkata rumah bajauh sedikit. Fa'in bulita bil muzahamah, jikalau engkau diuji oleh Allah bil muzahamah dengan berdekatan rumah. Macam apa lamun sudah terjadi taparak rumah dan ini hukumnya bala. Apa arti bala? Kada kawa mencari jalan untuk berpindah. Itu artinya bulita bil muzahamah, kita kada sanggup hendak bajauh, kada ada ongkosnya macam-macam. Dunal murahamah. Nah, sudah kita itu berdekatan rumah, tapi keluarga tadi tiada mengasih sayangi lawan kita. Nah ini baratnya betatai lawan orang yang di atas, yang disebut di atas tadi rumah, tapi inya kada mengasihi kita, menolongi awak kada, menolongi duit kada, lulu dua maka kita kada kawa hendak bajauh nih, kada kawa nih, tetap betatai jua rumah. Sedangkan inya nang kayak ini lawan kita, siang malam kita sakit hati aja. Macam apa? Fa'alaika thumma alaika bisabri, maka sekali lagi engkau hendaklah bersabar. Selain dari bersabar ditambah lagi wahuwal ilmu, yaitu jangan menyariki anizzalat dari segala kegelinciran mereka itu nang batatai lawan kita tadi. Wal afu anil azarat, nang kedua ampuni dari segala kekhilafan mereka itu, waluzumul mudarat, dan malazimi memberi duit berbuat baik.
Jadi kita aja nang duit kali. Padahal inya nek awak kada menolong, napa-napa kada membantu, tapi kita jangan memutus. Amplop kirim terus. Ya Allah, ngalih bener sekalinya. Orang hidup nang betate-tate rumah. Watarkul mumarat, jangan memusuhi. Wal mubarat, jangan berbuat jahat. Sampat aja kamu nulis maknanya tak. Lamun kada sampat berarti ulun kurang galai. Terpaksa ulun balagu nang kaya urang namanya nyambat intalo panjang. Urang mana ya intalo? Rasanya rasa sedang aja panggalainya nih. Asa sampat aja pang mendabit maknanya. Syi'ran dangari syair nang ini. Madum tahayyan fadarin nasa kullahum fa innama anta fi daril mudarati man yudra daro wa man lam yadri sawfa yara amma qalilin qorinan lin nadamati. Madum tahayyan, selama ikam masih hidup, fadarin nasa kullahum, maka bersifat lemah lembutlah engkau akan seluruh manusia. Fa innama anta fi daril mudarati, maka bahwasanya engkau di dunia ini adalah di tempatnya bersifat lemah lembut. Man yadri, siapa bersifat salah atau membaca. Man yudra, barang siapa dilembuti, barang siapa dilambuti. Misalnya guru usuk lawan ulun lembut, jadi ngarannya ulun ini yudra, dilembuti. Barang siapa dilembuti, guru usuk lembut lawan ulun, berarti ulun ini yudra, dilembuti oleh guru usuk. Macam apa ulun? Daro, niscaya ia bersifat membalas dengan lembut. Kalau guru usuk lembut lawan ulun, mesti ulun membalas lembut juga. Nah, oleh sebab itu ujar Sidin, selama masih hidup ikam bersifat lembut lawan siapa aja. Niscaya orang lawan ikam lembut juga. Lamun kita lawan orang kasar, orang membalas kasar juga. Man yudra da wa man lam yadri, siapa-siapa yang tiada bersifat lembut, saufa yara, lagi akan ia melihat. Amma qalilin, kada lawas, qorinan akan kawal, lin nadamati, nang membawa segala macam penyesalan. Jadi apabila kada bersifat lembut, niscaya banyak orang nang membawa lawan kita, nang menyesalkan kita. Banyak penyesalan kena jadinya apabila kita bersifat kasar. Coba ya, bini 3, lawan nang pertama kita kasar, nang pertama kada maulahkan banyak. Lawan nang patangahan kita kasar pulang, nang patangahan kada maulahkan mie goreng. Jadi banyak kadang mie goreng kadang. Lawan nang ketiga kita kasar, nang ketiga pulang inya kada ada di rumah. Napa ada parut lapar, burung kelaparan. Gara-gara kita bersifat kasar.
Coba lamun lawan bini pertama lembut, lawan nang patangahan lembut, lawan nang ketiga lembut, lalu bapikirnya bata tiga. Berhubung ulun nang batiga ini orang kampung, jadi ulun nak mencariakan lampian pulang nang keempat kurang kota, yaitu artis nang. Kenapa ketawa pada ulun? Nah, ya kalah ulun. Banuman lagi berjualan sudah payung lawan artis nang si Manjung